Eh bien bonjour. Bonjour madame, j'espère que vous allez bien. Vous avez téléphoné à ma secrétaire? Oui, pour votre fils. D'accord. Ah oui, il est juste ici. Salut bonhomme, comment ça va? Oui, ça va. Bon, pas trop. Bof, ok, je vais regarder tout ça. Premièrement, je vais mettre mes petites lunettes. Hop, voilà. Comme ça je te verrai beaucoup mieux. Ok, je vais me désinfecter les mains. Hop, voilà. Vas-y, installe-toi. Que je puisse te sculpter. Oui, alors j'ai pris avec moi ma petite mallette. Hop, juste ici, du docteur. Donc, je vais pouvoir te sculpter. Alors, on va commencer par le commencement. Alors déjà, je vais remonter mon petit stéthoscope. Alors vas-y, allonge-toi. Ok, parfait. Je vais juste te demander d'enlever ton pull si tu veux et de garder ton t-shirt. Comme ça t'auras pas trop froid, mais moi je pourrais bien écouter ton cœur. Donc je vais commencer par te sculpter. Hop, donc j'ai mon petit stéthoscope. Voilà. Hop là. Alors tu vas respirer très très fort, ok? Attention, respire fort. Ok, ici encore. Ok, ici. Et ici. Ah, tu tousses. Ah oui, j'entends ça. Ok. Bon, je pense que les bronches sont un petit peu prises. Ah, voilà, bon, je vais ranger ça dans ma mallette. Alors, je vais te laisser tirer la langue. D'accord? Je vais regarder ça. Hop, alors tire la langue. Ok. Ok, ok, ok. Bon. Donc au niveau des réflexes, c'est très bien. Donc comme tu as pu le voir, tu as super bien réagi. Donc ça c'est top, top, top. Parfait. Donc pour ça, très très bien. Ensuite au niveau de la vue, donc j'ai vu ta gorge, notamment tes amygdales. Donc à ce niveau-là, je pense que tu as une grosse angine ici. Voilà, une inflammation des amygdales et quelques ganglions ici. Donc pour moi ça, je vais te donner les médicaments pour. Et lorsque je t'ai fait comment dire, respirer fort, j'ai pu entendre donc ta respiration et on entend bien qu'il y a un début de bronchite en fait. Tes bronches sont un petit peu enflammées et donc tu vas tousser. Bon, c'est une toux grasse, mais c'est pas très grave si c'est soigné à temps. Donc vous avez bien fait de m'appeler madame, vraiment c'est très très bien. Voilà, en ce qui concerne ces examens-là, donc pour moi c'est complet. On va maintenant passer à une série d'examens pour vérifier si c'est
gauche ou à droite. Par contre, il faut absolument que tu fermes les yeux. Ok, super, allez, très bien. Attention, c'est parti. À gauche ou à droite? À droite, ok, ici. À gauche et à droite? À gauche, ok, ici. Au centre, oui. Et ici. À droite. À gauche. À gauche. À gauche. À droite. Ok, parfait. Ça c'est très très bien. Ensuite, on va tester donc tes nerfs crâniens avec les sons plutôt graves. Donc, pareil, tu me dis si c'est à gauche ou à droite. À droite. À gauche. Derrière. Devant. Et à droite. Ok, parfait. Très très bien. Très très bien. Ensuite, alors, juste ici. Donc pareil, ferme les yeux. Ferme les yeux. Et je vais donc utiliser un petit outil qui va me servir à voir si tu as une bonne perception du toucher, peu importe où c'est. Ok, on commence tout de suite. Ça fait des kills, ok. Ça fait pas mal du tout. Ok, parfait. Donc je t'ai juste brossé les cheveux dans un premier temps. Je vais procéder à une petite palpation de ton crâne pour voir si tu n'as pas de douleur. Donc je commence tout de suite par ici, sur les côtés. Ok. Ici quand j'appuie ça fait pas mal. Ok. Et ici quand j'appuie ça fait pas mal. Non. En haut. Ok. Derrière la nuque. Ici. Non, pas de douleur. Ok, sur les côtés, derrière, non. Et là devant. Oui, je sens bien tes amygdales. Et quelques ganglions ici. Ok. Très bien, très bien. On va continuer. Donc le toucher. Donc sur ton bras. Vas-y, donne-moi ton bras. Ok. Ok, très bien. L'autre bras. Ok, très bien. Et bien écoute, ça c'est parfait, tu sens tout. Donc c'est nickel. Maintenant on va tester donc ton odorat. Ferme les yeux, ferme les yeux. Je montre juste à ta maman, mais ne t'inquiète pas. Donc ici j'ai un petit flacon. En fait je vais ouvrir et ça a une petite odeur très reconnaissable. Donc je vais juste lui faire sentir comme ça. Et il va devoir me dire qu'est-ce qu'ils sont en fait, tout simplement. Voilà. Ok, on commence. Ok. Alors, qu'est-ce que tu sens? Encore? Ok. Oui, c'est une odeur. Oui. C'est de l'aliment. Oui. Est-ce que tu aimes? Oui. Tu en manges souvent? Oui. Oh. Est-ce qu'il faut le dire maman ça? Je suis pas sûre. Bon, c'est pas grave. Qu'est-ce que c'est alors? Du chocolat? Oui. Ça sent le chocolat. Ok. Je vais tout de suite, hop, en prendre un autre. Ok. Je te l'ouvre. Hop. Vas-y, dis-moi. C'est autre chose. Ferme les yeux si tu veux bien pouvoir te concentrer sur l'odeur. Ferme les yeux. Ok, très bien. Alors ça sent quoi? Une fleur? Oui, tu connais? Oui. Ça sent quoi comme fleur? Dans le jardin, il y en a? Oui. Et qu'est-ce que c'est? C'est une rose. Très bien, ça sent la rose. Parfait. Bon, je vois qu'au niveau de l'odorat, il n'y a pas de souci. Maintenant,